Servus, Griaß-zeich, Hallo und Namaste. Yoga Griebeck is heit im Woid unterwegs. Do dern mer uns erden und mit em Woid verbinden und i dad sagen, do machen mer die Asana, den Baam. Do sucht's eich en Punkt vor eich, den's fixiert's. Gewicht auf en linken Fuß, an rechten Fuß an die Innenseite des Oberschenkels drohalten, pressen. Die Arm noch oben a bissel verdrahen und die Handflächen aneinander. Ihr steht's stark, stabil, wie a Baam. Und dann machen mer natürlich noch die andere Seite. Verliert's eiern Punkt net. Und an linken Fuß an rechten droheften. Die Händ dut's wieder verdrahen, d' Händ aneinander. Und lächelnd, fröhlich, leicht. As Gleichgewicht halten, weil so schwar is jetzt aa net. Dann wünsch ich eich viel Spaß dabei. Servus, pfiat eich, tschüss, Namaste.